حب النبي والآل ديني ومذهبي حقا ويقيني وعمدتي في كل حين. دوما فإني لا حب النبي والآل ديني ومذهبي حقا ويقيني وعمدتي في كل حين دوما فإني الشمس بعد من سناه والبدر من ضياه والكل في معناه لم يدركوا حب النبي والآل ديني ومذهبي حقا ويقيني وعمدتي في كل حين دوما فإني سبحان من أعلاه قدر وزاده فضلا وفخرا وفي الدجى لولاه نصر من البيت الحرام. حب النبي والآل ديني ومذهبي حقا ويقيني وعمدتي في كل حين دوما فإني الله قد زادت نحولي وزاد همي وذهولي، لكن بمدح الرسول شفيت من كل الأسقام. حب النبي والآل ديني ومذهبي حقا ويقيني وعمدتي في كل حين دوما فإني أهدي الصلاة مع سلامي على النبي بدر التمام والآل والصحب الكرام. أرجو بهم حسن الختام. حب النبي والآل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Bahagian ketiga daripada isi kitab Mabadi Ilmu Tasawuf ini, yaitu maksiat batin. Setelah kita membaca dan kita mengartikan seadanya tentang maksiat zahir, tentang maksiat yang dilakukan oleh anggota zahir kita. Nah, kemudian kita memasuki yang bahagian ketiga dari kitab ini, yaitu tentang maksiat batin. Jadi, maksiat itu ada yang dilakukan oleh anggota zahir di luar, ada yang dilakukan oleh batin kita atau hati kita, yang isinya adalah nafsu yang kada baik. Ini adalah kewajiban bagi kita. Ada perintah dari Allah, ada perintah dari Nabi kita, dan ini adalah terus menjadi PR kita untuk terus kita berusaha belajar, kemudian mengamalkan sedikit demi sedikit, Bagamatan kita membaca tentang apa maksiat batin itu. Dan perlu kita ketahui bahwa yang namanya maksiat yang dilakukan oleh anggota zahir dan batin itu adalah kedua-duanya mengakibatkan dosa. Nah, dengan harapan kita belajar ini, mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan kepada kita. Mudah-mudahan ini menjadi awal kita untuk ingin membersihi daripada batin-batin kita. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah itu mencintai, yuhibbut tawwabin, mencintai orang-orang yang taubat. Jadi siapa pun yang taubat kepada Allah, kembali kepada Allah, mereka itu adalah kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seberapa banyak pun dosa nang dilakukan, seberapa banyak pun maksiat yang pernah dilakukan, apabila seorang hamba Allah ini kembali kepada-Nya, taubat kepada Allah, maka dosa-dosanya itu tidak ada yang tersisa padanya. Dan orang yang taubat itu kaman la dzambalah, seperti tidak punya dosa lagi, seperti kertas yang kosong, kertas yang putih yang tidak ada titik noda hitamnya. Itu orang-orang yang taubat kepada Allah. Wattaibu habibullah, dan orang yang benar-benar taubat nasuha itu adalah menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan kita belajar untuk mengamalkan daripada taubah kepada Allah. Imbah magrib kita menggawi sembahyang taubat. Mudah-mudahan satu ja harapan kita, hajat kita kepada Allah, mudahan dosa ini diampuni oleh Allah. Kita ni banyak dosa. Nah, kita ni banyak dosa. Kita ni mesti sadar hidup ai, Bu. Kita ni orang nang banyak dosa. Dosa lawan Allah, dosa lawan Rasulullah, dosa lawan sesama kita. Banyak dosa kita ini. Sehari-sehari ini kita kada luput dari dosa. Nah, oleh karena itu, dalam sehari ini jangan kada taubah kepada Allah. Istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang nabi, seorang kekasih Allah, makhluk nang paling mulia, yaitu Rasulullah. Rasulullah itu setiap hari ini tidak meninggalkan taubat kepada Allah. Bahkan Rasulullah mengajak kepada umatnya untuk tubu ilallah wastaghfiruh. Hendaklah, kata Rasulullah, wahai sekalian manusia, wahai umatku, taubat kalian kepada Allah. Kembali kalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah selalu menanti, Allah selalu menunggu kepada hamba-hambanya. Nah, Rasulullah taubat istighfar kepada Allah, ada nang meriwayatkan 70 kali Rasulullah itu taubat kepada Allah, istighfar kepada Allah. Di lain riwayat, Rasulullah itu 100 kali taubatnya, istighfarnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada banyak jua, 100 itu istighfar. Orang-orang yang taubat, orang-orang yang istighfar, orang-orang yang merasakan dirinya itu banyak dosa, banyak maksiat, banyak kesalahan kepada Allah, mereka itulah orang-orang yang tawadu di hadapan Allah. Orang yang mulia hidupnya, orang yang beruntung kehidupannya, yaitu orang yang hidup ini merasa selalu punya dosa dan kesalahan. Nah, bilanya sudah merasa punya dosa, punya kesalahan, lalu buahnya lawan kita kena diberi Tuhan. Lalu tugas kita ini, ya kah? Tugas kita introspeksi diri sorang, ya kah? Merasaakan diri ini banyak dosa, banyak kesalahan, lalu kena akhirnya buahnya adalah akhlak, yaitu kada menggaduhi lawan orang. Nah, itu. Masalahnya mun kita kada kaurusan jua. Banyak banar, Bu ai. Jadi kadada waktu maurusi ampun urang. Dosa orang, kesalahan orang, aib orang. Nah, ampun kita batuyuk jua. Dan kita yakin bahwa, dan jangan kita berputus asa, kada boleh kita. Seberapa banyak pun maksiat dosa nang kita lakukan, umpama di masa-masa nang telah lewat, di masa-masa nang telah lalu, kelam perjalanan hidup kita. Kembali kita kepada Allah, Allah sangat bangga dan senang kepada kita. Dan kita dijadikan sebagai kekasihnya. Allah itu selalu menghadang, Allah itu selalu menanti kepada hamba-hambanya. Umpama tu nah, kita baisukan tu sungsung menggawi dosa. Allah itu dengan sifat Ghaffar, sifat Ghafurnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadangi lawan hamba itu. Nah, itu kasih sayangnya Allah kepada kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, taubah. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan Allah cinta jua kepada orang-orang yang membersihkan dirinya, membersihkan hatinya, membersihkan jasmaninya, rohaninya. Nah, maksiat batin berarti andaknya ini di dalam hati kita, batin. Berjauh diri daripada maksiat batin. Berarti kita jangan handak memaraki ini. Jangan digawi. Maka yang dikehendaki dengan maksiat batin itu ialah tiap-tiap sifat kerusakan. Nah, ini sifat nang kada baik, kecelaan, dicela. Allah kada katuju, Nabi kada katuju. Apabila sifat kerusakan dan kecelaan ini kita gawi, maka itu ada mudaratnya lawan kita. Yang dikerjakan oleh hati. Nah, jadi hati ini, hati yang mengendalinya, mengendalikannya, menjadi rajanya, dan hati menggawi, ya kan, dapat juga dilihat pada anggota zahir. Nah, ini. Jadi ada sifat-sifat maksiat batin ini, ya kah, Sifat nang kada baik di hati kita ini ada bilanya kita gawi di luar, ya kah? Nah, apabila kita gawi di batin, ya kah, maka nampak di luar. Maka nang manggawi nang di dalam, nang manggawi nih, nang manggawi nang di dalam, tapi nampak di luar. Nah, ini berarti rusak banar, berbahaya banar ini. Sifat-sifat kerusakan batin itu amat banyak, jar sidin, banyak banar. Tetapi telah disebutkan oleh Imam Ghazali. Nah, ini di dalam kitabnya Arba'in fi Usuliddin. Nah, jadi ngaran kitabnya, ya kah? Kitab Arba'in fi Usuliddin. Nah, ini kitabnya ini Arab, Arab gundul. Arab gundul, kada babaris. Nah, alhamdulillah, ya kah? Pengarang kitab ini sidin maambil dalam kitab yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali ini, ya kah, diterjemahakan sidin. Nah, alhamdulillah, ya kah, mempermudah, menyamanakan lawan umat, lawan kita. Nah, Imam Ghazali menyebutkan di dalam kitabnya tadi, ya kah, ada 10 perkara, 10 macam. Alhamdulillah, Isya. Tambah umur, Pak. Alhamdulillah. Nikmat tuh, nikmat. Nah, dihidupkan oleh Allah. Awak sehat, umur dibari, duduk pulang di tempat nang kaya ini pulang, nah, tidak ada nikmat yang terbesar atas seorang hamba, atas umat Rasulullah, ketika diberi Allah nikmat, ya kah, dia menggunakan nikmat itu pada jalan yang diridhoi oleh Allah. Nah, mudah-mudahan kita bakumpul ini diridhoi oleh Allah. Ya kan? Nah, maulah senang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasihan Nabi. Nah, kebanyakan umat nang diurus. Nah, 10 perkara, 10 macam. Yang pertama, maksiat batin nih. Penyakit ngarannya di hati kita, yaitu syarahut ta'am, yaitu sangat loba, sangat katuju banar mambanyakkan makan. Nah, iya banar ini nih. Nah. Siapa? Maka katuju banar makan ini. Baisukan katupat Kandangan. Bulik ka rumah lontong pulang. Ya, jam 10 makan nasi pulang. Bini baharaguan, bamasak-masak. Masak nasi, ya kalo, manyayur bening bini nih, atau maoseng-oseng. Kemudian iwak nila kah, patin kah, babanam, baacan pulang. La ilaha illallah. Hilang lontong lawan katupat Kandangan tadi, hilang. Makan pulang. Alhamdulillah banar. Alhamdulillah. Nikmat. Sangat loba membanyakkan makan. Artinya apa? Artinya kita makan ini bukan kada boleh kanyang. Terlalu kenyang itu nang kada boleh. Sama tamuak-muak. Tamuak-muak, Bib ai. Amunnya sapiring ya kalo lah, dadua wancuh mangaut nih di piring. Asa handak lagi betambah. Buati lagi betambah, kada apa-apa. Kecuali handak menuruti Nabi misalnya. Nabi itu bilanya makan, bila lapar, makan. Berhentinya sebelum kenyang. Nah, mailap-ilap itu. Maka kulihan pepuyuhnya tabahan tiga ampat jari kaya ini, Bib ai. Pian maunjun, pian banam ya kalo lah. Banamnya kada usah bakecap, banam anu haja, bauyah haja. Bacacapan ya kalo, la ilaha illallah. Udah dua wancuh itu sabalah haja hanya papuyuhnya, sabalahnya siapa memakannya? Kada apa-apa, betambah tu kada apa-apa. Sesuai porsinya, apa nih wadahnya nih nah. Amunnya urang itu misalnya mahir lah, dua piring makan, nyata ai dua piring ya kan? Makan tu dua piring dulu. Nah, sapiring dulu, dua wancuh misalnya lah, kautannya nah. Nah, dua wancuh, dilinyik-linyik. Makan, betambah pulang. Nah, betambah sekali itu nah, kaitu inya tu betambah kaitu ya kalo. Nah, kaitu tu nah. Itu kada apa-apa, memang porsinya kaitu. Bilanya kurang pada itu, lemahnya. Lemahnya. Kaya kada betenaga tu nah, lamah urat. Tapi bilanya sudah diliatakan tu lah porsinya tu nah, porsinya tadi makan sapiring dua kautan habis, itu ngaut pulang dua kautan habis, betambah pulang tiga tiap kali makan kaitu. Bilanya kada kaitu, kada memenuhi apa ngarannya nih di dalam ini. Nah, jadi jar almarhum Abah Guru Bakri, bilanya nikmat tu diberikan Allah, nikmat makan tadi nah. Nah, bersyukur aja gin lawan Tuhan. Alhamdulillah. Cuman nang utama banar makan itu, ya kaya ibarat mengurang-urangi tadi lah, bebacaan ai. Nah, bebacaan. Nya bisa jua dalam kitab itu pengaruh gancang itu, ya kah, nang meliwati tadi. Itu bisa jua kada bebacaannya. Bisa jua kada bebacaan. Imbah anu, langsung aja menyuap lagi inya. Nah, itu bisa. Kenapa? Karena apa ngarannya, syaitan tu umpat makannya. Nah, syaitan umpat makan. Jadi minimal banar napa? Bismillahirrahmanirrahim. Nah, baca doanya, ya Allah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nah, bersalawat pulang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nah, hanyar makan. Nah, insya Allah barokah bacaan itu, ya kan? Apa nang kita makan, apa nang kita minum, insya Allah beberkahnya. Barakah bebacaan tadi. Bebacaan. Nah, kemudian makan itu jangan kada ingat baniat. Nah, itu niat, ya kalo, sahajaku makan supaya manguatakan ibadah. Supaya manguatakan kita baibadah. Ibadah itu, ya kah, kada khusus nang perintah Allah aja. Sembahyang misalnya, ya kah, atau ibadah-ibadah nang lain. Pian bagawi itu, hari-hari bagawi itu bisukan tu ibadah jua. Ada nang ka sekolahan, ada nang ka kantor, ada nang ka gawian. Ya kalo, macam-macam. Nah, itu diniatakan makan tu nah, sakira kuat bagawi. Bagawi tadi napa garang tujuannya? Yaitu mancariakan rejeki nang halal gasan anak, gasan bini, gasan kaluarga. Nah, itu ibadah tarus itu. Jadi diniati makan. Jangan kada baniat. Nah, imbah tuntung makan, ya kah? Imbah tuntung makan tadi. Nah, imbah tuntung makan dan diusahakan makan ini, makan nih, bilanya kawa, umpama nang kada basendok tuh. Ya, kalau makannya nih, bagusnya itu batangan. Maksud batangan tuh, biar basendok aja batangan jua pang. Pakai tangan ini nah. Nah, makan. Kalau sup tuh kan kada kawa batangan itu, lambat sedikit. Bakukus-kukus itu. Makan rawon kah, makan soto tuh kada kawa pakai jeriji ini, pasti pakai sendok kita. Nah, ini lain berkahnya kalau nya pakai tangan ini. Nah, kena habis makan, tuntung makan itu, ya kah? Tuntung makan tuh nah, ada bekas nasi-nasi di jeriji itu, ya kah? Dikucupi. Nah, itu ada nasi di tangan-tangan, di jeriji ini, ya kah? Nah, dikucupi saban biji, jari ini nah, bekas nasi itu. Nah, itu berkahnya. Nah, kalau berkahnya ada di situ. Jadi kalaunya kita imbah makan, ingatakan nih, jangan apa hibak nasi di apa di tangan, di jeriji kita ini, tuntung makan, ya kalau lah langsung dibuat ke kubukan. Umma la ilaha illallah. Maka pakucawannya sebuahannya pulang. Nasib aja lagi ini nih. Nah, jadi bilanya bakucup itu, ya kalau kita nih makan misalnya kalau lah. Misalnya kita nih nah, sainian nih nah batiga, baampat misalnya. Pakucawan tuh jarang, pakucawan tuh nah jarang. Kada banyak. Nah, itu bisa-bisa kita itu. Nah, dibarasihi dulu, dikucupi dulu. Imbah itu hanyar dilap lo lawan tisu. Nah, lap lawan tisu. Bersihnya. Nah, sudah bersih, pakucawan sebuting itu membasuhnya betihir aja sesuai sunnah. Nah, ambil basuhan nah betihir gini. Tunggal dikitan, jangan diluruk berataan. Nah, tunggal dikitan. Nah, sudah bersih, handak ai ada sisanya lagi. Insya Allah kalau nang seadanya aja, insya Allah cukup itu. Nah. Nah, jadi lap lawan tisu. Nah, nang kedua, syarahul kalam, yaitu sangat loba, katuju membanyakkan berkata-kata. Nah, ini. Jadi, talewat banyak makan, ya kah? Itu penyakit hati jua, batin. Maksiat jua. Nah, kemudian katuju banyak berkata-kata, itu pun termasuk maksiat batin jua. Kata-kata nang apa? Kata-kata nang kadada faedahnya, nang kadada manfaatnya. Nah, itu. Bapander ngobrol ya kalau betangah malaman, hasilnya kadada. Nah, itu rugi. Kalau nya bapander, banyak bapander, ilmu manfaat nang dipander, itu kada apa-apa. Malah bagus. Kalau bahasa Baguru Sakumpul tu ngarannya marotet. Nah, marotet ngarannya. Nah, kemudian yang ketiga, maksiat batin yaitu ghadab, yaitu pemarah, penyangetan. Nah, makanya kata-katanya apa? Ghadab, pemarah. Arti pemarah itu penyangetan. Penyangetan. Kalau sedikit sangit, kalau sedikit sangit. Nah, pemarah ini yang berhubungan dengan dirinya, kepribadian dirinya, urusan lawan dirinya, penyangetan banar. Nah, ini maksiat batin jua, penyangetan ini. Kada boleh marah kah? Boleh marah itu, asal sesuai tempatnya. Boleh marah. Rasulullah pun dalam kitab ini kena dijelasakan, Rasulullah itu kalaunya marah, matanya merah. Dan suara Rasulullah itu kalau marah, tinggi suaranya. Nah, makanya bilanya orang babaca, bacaramah tuh bilanya tinggi, mata manceleng-celeng, itu sangit tuh berarti. Sangit baik ya kalau, Bib lah. Manasihati nang baik, nang benar itu nah. Sangit. Dan kada seberataan, apa ngarannya, orang yang kasar, orang nang kaya menyangit-nyangit itu, ya kalau hatinya kada baik, kada, hatinya baik. Jadi kayak Habib Mustafa tuh sidin, ceramah itu, empeleng nih sidin. Tapi hati sidin lembut, hati sidin baik. Suah lah pian melihat sidin tempeleng urang? Suah lo. Tapi kalaunya ada nang kada baik, ada nang kada bagus, nang mungkar, itu langsung ditagur sidin. Nah, itu marah, marah dalam keadaan nang baik. Jangan diliatakan. Ya, nang jar ulun semalam, haratan batuntung bamaulidan, kupiah bapaculan, sana kamari dudukan, bapanderan, tetawaan. Nah, langsung suarakan sidin. Jangan diundang lagi sidin. Nah, kalau itu memadahi nang baik karena bukan marah. Nah. Yang baik. Nah, Rasulullah itu marah. Kalau berurusan diri pribadi sidin, nah, ini Rasulullah kada pernah marah. Jadi Rasulullah itu kada pemarah, hilim Rasulullah. Hilman wa rifqa, Rasulullah tuh tidak ada marah di dalam hati sidin. Kalau berhubungan dengan diri pribadi sidin, kada pernah marah. Nang kaya apa aja orang menyakiti sidin, membenci sidin, memusuhi sidin, tidak pernah keluar di lidah sidin itu nang kada baik, nang kada bagus, kada pernah. Pasti nang baik. Nah, kita ini maksudnya nang kaya ini jua. Kalau berurusan masalah diri pribadi, ya kan, kita ini belajar mudah-mudahan jangan lakas marah dan jangan pemarah. Jangan lakas marah. Dipikirakan dulu, dicerna dulu. Jangan langsung marah. Jangan langsung sangit, jangan. Nah, kenapa jadi orang tuh ada marah? Ada marah, sangit, ya kalau nang apa, nang berhubungan lawan dirinya. Kenapa jadi marah? Karena kada cocok lawan kehendaknya. Nah, ini sesuatu nang kada cocok lawan kehendak kita, itu nang maakibatakan kita itu bisa marah, bisa sangit. Kada cocok kehendak kita. Nah, bilanya di saat-saat nang kaya ini, hendaklah Apa ngarannya, ditahan marah itu. Jangan menimbulakan, jangan apa ngarannya, mementingakan kehendak kita, kemauan kita. Jangan. Nah, jadi urang bisa sangit, bisa marah itu karena kada cocok lawan kehendak hatinya, lawan kehendak dirinya, kada cocok. Bisa marah. Contoh, hari ini nah, hari ini kita handak kada hujan. Panas kehendak kita nih. Pina ada naung-naung sedikit, angin sepoi-sepoi. Dapatnya hujan mulai baisukan sampai sore. Itu lepas kehendak kita sudah. Kehendak siapa nang berlaku itu? Kehendak Allah. Nah, bilanya kita ini waktu hujan, hati kita ini nah kada katuju, kada senang, hari itu hujan, kehendak kita ini panas. Itu ngarannya kada cocok lawan kehendak kita. Itu nang bisa maulah jadi sangkal, nang maulah jadi marah, kada katuju. Ya nang tasuara tuh, hujan tarus jar. Nah, kada boleh kita, kada boleh kita baucap kaya itu, jangan. Pokoknya bilanya hujan kah hari ini, panas kah, nikmati, rasaakan. Hati-hati. Jangan kita. Karena bagi orang-orang tauhid itu termasuk marah sudah, kada katuju dengan kehendak Allah. Banyak nang urusan pribadi ini ya kalo. Banyak lawan kita. Dangsanak, kaluarga, kawan, jiran, siapapun. Kaya pina kada peduli lawan kita, kada maherani lawan kita, memusuhi lawan kita, kada baik lawan kita. Itu sesuatu nang kada cocok lawan kahandak kita. Kahandak kita ni jakanya kawa tu lah, kawan ni baik lawan kita, mambarii lawan kita. Dangsanak ni baik lawan kita, akur lawan kita. Jiran, tetangga nih, kahandak kita nih baik, bagus lawan kita. Tapi kadada nang cocoknya, ujian baginya. Kahandak inya ini nah kada sesuai lawan nang diharapkannya. Nah, itu hati-hati banar itu. Itu bisa timbul marah kena. Lalu marah, lalu benci, lalu kada katuju. Nah, kada katuju. Nah, itu marah. Nah, ini disebutkan sidin sini, kena sebuting-sebuting. Yang keempat, maksiat batin yaitu hasad, yaitu dengki. Nah, ini maksiat batin jua dengki ini. PR lawan kita ini. Wajib kita membuangi ini. Jangan ada begaduh hasad di dalam hati. Nah, ini penyakit hati ini. Nah, dengki ini, kalau orang nang menggawi dengki ini, maamalakannya digawinya dengki ini, nah, itu akan nampak ke permukaan kena. Napa yo? Kada katuju. Kemudian imbas keluarnya nih, katuju menggibahnya, menyambati. Itu dengki. Nah, dengki ini kada senang hati, kada ridho hati, kada katuju hati, sangkal hati malihat orang nikmat. Nah, Melihat orang boleh nikmat, boleh kesenangan, kebahagiaan, kenyamanan, hatinya sangkal, hatinya kada nyaman. Itu. Dan inya bercita-cita bahwa nikmat yang ada wadah orang itu, ya kah, jakanya kawa tu hilang. Habis. Himung banar inya tu. Nah, dalam artian ketika orang nang didengkinya itu dapat bala, musibah, kecelakaan, kehinaan, inya bangga, himung banar inya, baampik tangannya. Nah, Harit surang situ jar. Harit surang situ. Apa dia aja? Hilang lo jar. Melihat orang nukar mobil, sakit hati nih. Meriap dingin hati. Sangkal hati. Makanya kita hidup ini jangan melihat ke atas. Makanya hidup ini bersyukur dengan nang ada. Oleh karena itu hidup ini jangan merasa hidup ini diulah persaingan. Jangan. Jadi hidup di dunia ini, wa nadhruhu ila man dunahu fid dunya. Kita hidup di dunia ini mesti menilik ke bawah dalam urusan dunia, dalam urusan dunia. Insya Allah kada mau dengki kita lawan orang. Alhamdulillah, ya Allah. Mulai dahulu tu nah, kada kawa nukar kendaraan tu. Basapeda aja. Kawanya nukar sapeda aja. Sampai 2022 ni nah, bapuluh-puluh sapeda sudah baganti. Tapi kada dengki lawan orang. Ayu ah orang di higa rumah kah, siapa kah, kaluarga kah, dangsanak kah, siapa kah, kaluarga kah, nukar sapeda motor, kada apa-apa inya. Nukar mobil kah orang, kada pedulinya. Nya nang diitihinya nikmat di wadah inya tu aja. Selama inya kawa menyukuri nikmat yang diberikan Allah, inya bangga hidupnya, senang hatinya. Nah, ini orang nang bahubungan lawan Allah. Dan inya selalu memandang nikmat nang di wadah inya itu inya unjukan Tuhan. Nang di wadah urang itu pang unjukan Tuhan jua. Jadi kada perlu inya, kadada kepentingan aku ini bahiri dengki lawan Tuhan. Nah, inya nang maulah dengki tu kaitu. Bilanya kita maitihi kenikmatan, kenyamanan, kebahagiaan, harta, apapun, kita memandang di wadah urang tu, itu ampun inya. Itu pasti sudah. Pasti kena ada dengkinya, ada kada ketujunya, merasa tersaingi dan lain sebagainya. Itu pasti sudah. Coba pandang seberataan alam semesta ini sudah, ya kalo, ya, ya julun. Jaka boleh ditulisi tadi, jar ulama-ulama makrifat, ulama-ulama tauhid, jakanya boleh ditulisi itulah. Jaka boleh ditulisi nih, boy. Rumah tu nah ditulisi jua Allah. Itu nah. Di mobil tu tulisi jua nah Allah. Jadi maitihi Allah aja. Kada maitihi nang lain. Di sepeda motor Allah Ta'ala jua. Di amas tuh Allah Ta'ala jua. Nah, di mana aja tuh? Pokoknya Allah berataan. Maksudnya napa? Itu ampun Allah. Nah, barian Allah. Barian Allah. Kalau jar arwah Abah Guru Bakri itu napa? Bilanya cangang ka rumah, kita nih bisi rumah ganal nyaman. San bediam nih. San guring kamar nyaman. Nukar mobil, di mobil ada Allah. Nukar kendaraan hanyar, Bu ai, di kendaraan hanyar tu ada Allah. Baik ampun saurang atau ampun urang. Nah, jadi ada Allah tarus. Amun di wadah kita, insya Allah kada, apa ngarannya, kada menyombongakan. Nah, lawan harta apa nang kita miliki, insya Allah kada menyombongakan. Kenapa? Nampak. Nah, nampak. Jadi hati-hati orang batauhid, hati-hati orang ma'rifat itu sugih banar. Sugih banar. Makanya inya makin dibari nikmat, makin dibari nikmat, bah, kada kisah lagi ai. Makin sugih, makin sugih hatinya. Semakin apa? Semakin dekat, semakin paraknya lawan Allah. Nah, ingatnya. Alhamdulillah. Ulun minta rela lah. Kursi hanyar. Mun pian bahiri jua ulah saurang. Nah, ini dihiriakan jua lah, bah. Umai. Nah, alhamdulillah. Ntar lewat, lewat talawasi lah, duduk nyaman. Nyaman nih. Santai. Kada menyamani ulun kada. Ya kalo, kada nyamani ulun kada. Lebih dalam memandang itu nah. Dalami lagi memandang tuh. Jangan mandang ulunnya, jangan. Nyaman ai guru tu duduk kaya itu jar. Dasar nyaman, dasar nyaman duduk. Dasar nyaman. Dasar nyaman kaya apa? Dasar nyaman kanyol. Pian handak kanyol bawa nang di rumah ya duduk. Dasar nyaman. Nah, cuma memandang itu dalami sedikit, dalami. Belajar memandang tu dalam-dalam memandang. Jangan pina surut. Panitia ni nah maulah ini nah. Maulah nih, apa ngarannya, kedudukan ni nah. Nyaman kalo? Manyamani nang guru-guru nang di sini nah. Itu zohirnya aja. Zohirnya. Hakikatnya menyamani siapa ya? Nah, menyamani Nabi Muhammad. Berarti ngaku nabi tu guru tu jar kada. Nah, iya, salah pulang. Ada hadis Nabi kalo, "Man akrama aliman faqad akramani." Siapa memuliakan, menyamani lawan orang alim, ya kan? "Faqad akramani." Sungguh jar Nabi inya itu memuliakan aku jar Nabi, menyamani aku berarti. Nah, itu. Nah, sampai semalam napa yo? Sayyid Zaini Dahlan, mufti Makkah itu nah, inya mahabbahnya, cintanya lawan Nabi, inya merasakan kebaikan Nabi itu di batang tubuh sidin. Waktu sidin handak makan, menyuap ke muntung, tangan sidin nang bergerak. Memang secara zahirnya sidin memandang ini tangan sidin. Nah, waktu nasi ini sampai ke muntung, sidin merasakan Habib, ya kah, Sayyid Zaini Dahlan ni merasakan bahwa jar sidin nang menyuapi aku ni jar sidin adalah Rasulullah. Nah, berarti kan pandangan sidin tu kan dalam berarti. Kada zohir, kada di luar. Kalaunya di luarnya tetap ai tangan kita jua. Cuma nang disuruh itu merasakan bahwa ini adalah kebaikan Rasulullah, Rasulullah nang menyuapi lawan kita. Karena kita ini hakikatnya sumbernya sabarataan alam semesta dan seluruh isinya, termasuk kita ini nah. Sabarataan itu sumbernya daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tanpa berkah Nabi adalah kita? Kada ada. Jaka kada berkah Nabi, kada berkah nur Nabi, kita ni kada betangan. Kada betangan, kada bebatis, kada bemuntung. Nah, jadi nah, kesyukurannya itu, pandangan hatinya itu tuh nah, alhamdulillah, kebaikan Nabi. Kaya kita nih, apa ngarannya, diulahakan banyu. Ya kalo, diulahakan banyu. Aqua, ada roti, banyu kopi, alham. Nah. Ini ngarannya panitia, ini ngarannya bakhaddam. Jadi khaddam, melayani, ya kalo? Melayani, menjamu, lawan siapa? Lawan umat Rasulullah. Nang hakikatnya Rasulullah itu ada jua di situ. Jadi panitia ini secara zahirnya menyamani pian, meminumi pian, memberi makani pian roti, itu secara zahirnya. Secara hakikatnya panitia ini menyamani, meminumi, memberi makani, mehimungi lawan Rasulullah jua. Nah, itu tuh. Nah, ini nang maulah orang-orang bahari, orang-orang alim-alim bahari itulah, para habaib, para sayyid yang mereka itu kemuliaan hidup mereka itu selalu bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya untung kita di mana pun, di majelis khususnya, ya kah? Nah, kita doakan mudah-mudahan para habaib, ya kalo, khususnya nang di tempat wadah kita nih nah, nang di hadapan kita nih nah, mudahan panjang umur, sehat badan. Nah, kita selalu bersama dengan mereka. Kenapa? Satu harapan aja, barokah para habaib, para zuriyah Nabi ini, kita ini, ya kah, dipandang oleh Allah, dipandang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena di dunia ini yang mendapat pandangan lebih, nah, ini khususiat, terkhusus Allah memandang, Rasulullah memandang kepada siapa? Kepada zuriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kalau di majelis tu nah ada habaibnya saikung gin, insya Allah beberkah majelis itu. Nah, itu. Nah, kemudian yang kelima, bukhlun wa hubbul mal. Kikir dan mencintai harta. Nah, ini penyakit hati jua nih, penyakit batin jua, pamalar, engken, kikir. Kikir ini lain kikir itu, itu lain kikir besi itu lain. Nih kikir nih harat pada bakhil lagi. Nya macam-macam kalau sambatan tu lah, ada kikir, ada bakhil, ada apa ngarannya, syuh. Syuh ini nang berat. Syuhun, ya kah? Syuhun ini untuk dirinya aja gin engken, apalagi gasan urang, udah las taliur, pokoknya kadanya. Pokoknya kada batitikan liur tu pang. Dalas managuk ya kalo, manukar kada kan. Ya kanya kawa tu diunjuki aja. Apa paribahasa urang bahari tu napa, Bib? Apa? Tangga, tangga apa ya? Pon? Apa tadi, Bib? Jadam lah. Engken mana tu lah? Engken berajut lah. Engken berajut. Kada titik banyu diganggam jar. Nah itu. Ada lagi nang apa? Tangga apa? Tangga sorang apa? Tangga sorang di apa? Ampun urang diulur, ampun sorang hendak, nya kada bisi tangga, Bib ai. Ampun sorang disimpani ja, disimpani ja. Ampun urang aja diulurnya. Nah, itu kada bagus jua, tu penyakit batin jua. Ya mun kawa ya tergantung kemampuan lah kita nih. Nggih. Talalu pemurah banar kada bagus jua itu. Surung tarus. Ampun sorang pulang marikok ya kalo. Kada bagus jua. Ya tengah-tengah lah. Ya kalo. Pokoknya bilanya pamalar ini surga itu ya kah, anti haramun ala kulli bakhil. Surga itu haram bagi orang-orang nang pamalar. Jadi kesimpulannya orang pamalar itu kada masuk surga. La yadkhulul jannata bakhil. Kada masuk surga orang nang pamalar. Ya banyak pang bahagian-bahagiannya tu lah. Kada kawa jua kita mamonis, wah engken banar itu jar. Urang kadada ya apa? Nya kadada. Nah, kena ada dijelaskan sidin itu. Kemudian yang keenam, hubbud dunya, mencintai dunia. Nah, kaya apa ini? Nah, di antaranya nang ngaran mencintai dunia ini, pertama, sibuk maurusi dunia, ya kan? Sibuk maurusi dunia, tatinggalakan akhirat. Itu pertama, hubbud dunya ngarannya. Kada tahu amal urusan akhirat nih, kada tahu. Pokoknya gawi dunia semata. Dunia aja tuh. Kada tahu, jaka ibarat urang bagawi ini kan sampai waktu, ya kalo lah. Kada tahu urusannya. Jaka ibaratnya tuh istirahat manu lelah aja, bah makan minum selesai sudah gawi pulang. Kadada pikiran itu akhirat tuh kadada. Nah, itu dunia semata. Kemudian nang ngaran dunia, mencintai dunia ini kada handak sakit hidup di dunia, handak nyaman aja. Iya jua itu. Itu dunia jua. Kemudian nang ngaran dunia itu, hidup ini kada katuju sakit. Handak nyaman aja, handak sehat aja awak. Tu dunia jua ngarannya. Nah, jadi hati-hati kita, bilanya kita nih garing, diberi garing, sakit oleh Allah Ta'ala, Bu ai, jangan sanget, jangan marah, jangan kada katuju. Senangnya, gembiranya sehat aja. Bilanya datang sakit mengeluh, kada handak sakit tuh, jakanya kawa tuh. Ah, itu dunia jua. Jadi banyak cabangnya orang cinta dunia ini. Nah, kemudian yang ketujuh, hubbul jah, ingin kemegahan atau pangkat. Nah, ini hubbul jah. Katuju mengejar kehormatan, kemuliaan, katuju dipuji, handak dipuji, itu ya jua. Nang kaya apa cara supaya di kampung, di masyarakat nih sorang nomor satunya, kahandak hatinya nih, itu hubbul jah jua ngarannya. Jaka paribahasa tu nang paling jahat hubul jah ini adalah batawar. Nah itu, sorang aja RT jar. Urang aja RT jar. Kada nang cocok nang lain tu. Sorang aja RT. Ayo urang ulah stempelnya situ sorangan. Tanda tangan sorangan. Jadi hubul jah ni hati-hati. Jadi hubul jah ini hidup tu nah, jangan handak minta muliakan, jangan handak minta hormati. Itu hubul jah ngarannya. Tu panyakit batin. Bilanya kada tacapai keinginannya ni, sangkal hatinya, kada dihormati urang, kada dimuliakan orang. Itu hubul jah jua ngarannya, banyak. Nah, kemudian nang kedelapan, takabur, sombong. Nah, ini penyakit batin jua. Sombong. Nah, secara simpul napa sombong ini, ya kah? Maanggap diri ini mulia, ya kalo, maanggap orang hina. Nah, itu sombong nih. Maangkat lawan diri, mamuji lawan diri, maanggap diri ini mulia, maanggap diri ini paling baik pada orang, dan orang dihinakannya, direndahkannya. Itu sombong. Yang kesembilan, ujub. Ujub ini apa? Nah, ujub ini adalah lebih halus daripada takabur, yaitu rasa heran dan bangga akan kelebihan yang ada pada dirinya. Nah, ini ujub nih, orang nang diberi nikmat oleh Allah, ya kah? Tapi inya lupa lawan nang memberi nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, kita imbah tuntung bagawi baibadat napa haja, ya kah, supaya jangan ujub, ya kah, di dalam hati nih, yaitu kita handaklah bersyukur lawan Allah. Syukur lawan Allah, berterima kasih lawan Allah. Artinya kita kada memandang kawanya kita, kekuatan kita kada, jaka kada dibantu Allah, ditolong Allah, kada kawa jua kita ini. Jadi urang ujub ini, ya kah, nya marasa inya tu pang dah. Marasa hebat, marasa lebih pada orang lain. Itu hati-hati, ujub jua. Penyakit batin. Yang ke-10, nang terakhir, yaitu maksiat batin atau penyakit batin, yaitu riya. Nah, ini yaitu mencari martabat atau kedudukan di sisi manusia. Nah, itu. Jadi baamal baibadatnya, bagawiannya apa haja, ya kalo lah, nang bagawian nang pribadinya sorang kah, atau bakumpul kah, atau nang sosial kah, di dalam hatinya itu ada timbul di dalam hati itu nah, supaya dipuji orang, supaya dihormati orang, supaya disanjung orang, supaya disambat orang ini itu lain sebagainya, itu riya ngarannya. Amal riya itu kadada pahalanya, uyuhnya aja nang ada. Nah, di sini kena dijelasakan sidin, ya kah, dengan ringkas kena dikisahakan sidin. Nah, inilah 10 macam sifat kecelaan yang akan diterangkan dengan ringkas satu-satunya. Artinya tunggal butingan kena sidin di dalam kitab ini. Nah, minta halal, minta ridho lawan pian, ampun maaf dunia akhirat lawan pian berataan. Mudah-mudahan barakah kita bamajlis ilmu, basalawat lawan Nabi, bakumpul lawan orang-orang saleh, bakumpul lawan para zuriyah Nabi. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa zahir, dosa batin diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksiat zahir, maksiat batin diampuni oleh Allah. Mudah-mudahan kita barataan baberkah dunia akhirat, salamat dunia akhirat. Mudahan kita barataan kabul hajat dunia akhirat, panjang umur, sehat badan, baberkah. Mudah-mudahan kita barataan hidup baiman, mati mambawa iman nang sempurna, ma'rifat nang sempurna. Mudahan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا مأثوما، وذنبا مغفورا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا من حوائج الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.